Bizler nefes aldığımız dakikada bedenimizde oluşan bir takım kimyasal değişimler ve dönüşümler sayesinde kendimize oluşturduğumuz, algımızda oluşturduğumuz bariyerleri kaldırıyoruz. Ve o hep sosyal medyalarda falan okuduğunuz tüm o kavramsal görünen, işte anda kalmak, bütünün parçası olmak gibi ögelere fiziksel olarak, his olarak ulaşabilmeyi sağlıyoruz. Önemli olan bu aşamaya gelmek. Bu da yeteri tekrarla, düzenli çalışmayla olabilecek bir şey.